Dijawab dek Nabi, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Kato Tuhan, "Salamaik ateh engkau Muhammad, rahmati Allah dan barakati Allah ateh engkau." Ah, kato Nabi, "Lah, tidak, ndak ambo salamaik doh Tuhan. Sagalo umaik ambo Kampuang Paneh, Sumatera Barat, Padang Pariaman, Indonesia, salamaik lo nyo, ya Allah." Kato Tuhan, "Oke, aman tu, Mak." Jolongnyo kan, "Assalamualaika, selamat atas engkau," kato Nabi kan. Nabi ndak amuah, protes Nabi, "Assalamu alaina." Ini makamnyo munajat. Bahasa munajat berbicara, bertimbang jawab, berbisik dengan Allah. Kalau makam tahmid memuji Allah, kalau makam tawajuah wajah tu wajah, kalau makam mi'raj takbir tadi Allahu Akbar, mi'raj. Tawajuah ko wajah tu wajah. Tahmid ko Al-Fatihah. Dan sekarang terakhir, berbisik dengan Allah. Karena Nabi lah sampai ka Hadratil Qudusiah, ka hadirat Allah. Mako Nabi di siko bersaksi, lah diokean Tuhan, ndak aku salamaik lah, ya Allah. Sagalo umaik ambo salamaik lah, neh. Jadi, kato Tuhan. Baru Nabi manggarikkan tulunjuaknyo, "Asyhadu an la ilaha." Aja manggarik taruih je. Attahiyat. Ini apa ya? Tunjuak tangan tu awak. Ndak ado nampak dek awak tu, ndak. Awak salamo ko mangaji jo Buya, walau pernah basobok Buya maaja nak manggigi-gigi. Kalau awak bujang-bujang sumbayang baduo ka tu, tu awak paniang. Acok nak kali ya kecewa. Dek awak ang ado. Ah, kalau padusi, baa bantuak e, kan? Ini banyak kuat. Ah, nak lagi. Ah, itu lapiak kuciang. Ndak berilmu. Kok ado lo kajian di urang tu, pasti lah jadi tiru lo. Nyo ado lo kajian tu, baco tu, manggayo, mana baputa-puta. Ndak ado urang manembak je, mana. Ado nan malang je, kata urang layu, eh. Eh, layu, eh. Ado lagi sini. Abu ndak baraja, mungkin merdeka. Kok kancang bana. Tu baa dek engkau. Ha, caranyo ada. Di guru-guru kito, di ulama kito, ado kaji, eh. Balipek tigo, basatuan duo. Ado balipek, ah, yang karajo tu guna kasa balipek ko batinggaan tu. Tapi ado barang be pulang, tapi awak lah sudah aja pitih. Sudah ngaji pulang, lah, kok pitih kami bagi tigo je. Tapi kalau tigo mangaji Tengku Fajri, ambo Tengku Abdullah je. Kalau labiah 2 juta, pitih 5 juta, 1 juta, 1 juta. Ah, tu masalah yang baik-baik, ambo ndak lolo maru-maru itu tu lah. Oh, cak wau, suruah minta pitih, ndak. Ambo ndak ado agiah, kan, ndak ka baba, kan, baik. Diuji ko, diuji, muko dipuji, dicubo, muko ndak kami agiah, ungku sadakah, ndak baba. Cubolah beko, kok ndak sagan awak. Apo kan? Kalau ado sagan itu, nyo itu sagan urang ungku tu baoto. Ah, tu sagan awak. Tu itu ado sagan je tu. Sabananyo kalau wajib diagiah tu ndak paralu diagiah tu kalau ndak sagan awak tadi. Lah tingga masalah sadakah tu ndak ado tu doh. Kok kaji awak ka manduo lai, a nan dilipek ko tubuah. Baa caro malipek tubuah, ko ka guru, wah. Waktu babirik siko, wah. Tubuah nan kasa, ayam karadia, api angin, aia tanah, kulik dagiang, kulik tulang, hati jantuang, kabua pungguang, ampek di lua, ampek dalam kalimahnyo, la ilaha illa Allah. Baa caro maningga ko? Ah, kaji jo guru. Nan kaduo nan ditinggaan ayam sabitah tubuah nan laluih, nyawa baru kito rasio di Allah. Uji ahli manusia tingga lo. Nan katigo nan ka ditinggaan sumangaik, auih jo lapa, ngilu jo paniang, sakik jo sanang, tinggaan. Tingga Allah zaik, Muhammad sipaik, pulangan sipaik kapado zaik. Awak di surau nduak, kalau lah pulang awak Bapak Ibu ado juo di surau lai. Oi, lah pulang awak beko ado juo siko lai. Oi, sipaik kalau lah pulang ka zaik ado juo sipaik lai. Sia tingga lai? La ilaha. Ulang baliak, la ilaha illallah. Bilo wak garian ko? Wak garian di kalimah hakikaik. La kalimah syariaik, ilaha kalimah tarikaik, illa kalimah hakikaik. Ah, di illa tu digarian. Asyhadu an la ilaha illallah. Amang garik jan acok il, il, il. Kabue urang lah tu, ah. Kabue paja lah. Yo, kalau mungkin nikah sakatu tu baik. Il, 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 il. Wah, jadi Bapak Ibu, akhirnya setelah bersaksi, "Ya Muhammad, apa yang kau minta?" "Aku tidak minta apa-apa, ya Allah." "Kalau engkau tidak minta, aku kasih engkau gelar Habibullah. Aku kasih engkau gelar Habibullah, kau khatim surah Al-Baqarah, dan terakhir sumbayang 50 kali sahari." Nabi wako luruih jo, Bapak Ibu, jo 50 nyo apa? 50, 50 mena. Sabananyo awak ndak tahu rasio, Ibu. Kalau seandainya 50 tu sumbayang sampai kini sanang lai dunia. Ndak paralu usaha-usaha, sumbayang je karajonyo. Beda sumbayang limo kali, tapaso suruah dek Tuhan nanam lingkueh ge, Pak. Tanam kunik ge. Tanam kunik, ndak buah tumbuah pisang dek teh, dan sekali lagi. Kalau galau mancaliak pisang tu, buah duian dah amuah. Akhirnya, Pak Alaikum, dapek komai, dapek gelar Habibullah. Khawatim surah Al-Baqarah ni baco Imam Khatib, Imam Kamatian, lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, ma yadurru fi asmi man asa wa yasa, sampai ighfir lana warhamna anta maulana, fansurna alal qaumil Sudah tu sumbayang 50 kali. Nabi turun lai. Tibo langik kaanam diambiak di Musa. "Eh, Mat! Ako, Mat? Dari ma kau?" "Aku dari Hadratil Qudusiah, ya Kaum Musa." "Apa yang kau dapat dari Allah?" "Dapek sumbayang 50 kali untuak urang Kampuang Paneh." Sai. 50 kali Maik sumbayang dapek di ang, iya. Masya Allah, Maik. Ndak ka talok dek umaik ang tu doh, Maik, mintak kurang. Baliak Nabi kato, "Wahai Tuhan, Nabi, nak koma Tuhan. Kurang lah." Dikurangan dek Allah. Bara dikurangan Allah, takut apa? Limo. Limo bara? 45. 45. Limo bara? Oh. Limo. Carito putuih-putuih nanti. 45 dikurang tu, bara kini tingga lai? Limo tu, limo tingga lai. 50 dikurang 45, bara tingga lai sanak? Limo. Apo tingga Muhammad? Limo tingga je lai Kak Musa. Ndak jo talok di umaik ang limo tu, tu doh, Maik. Umaik ang karajo banyak, namonyo bali mangkuah, kan? Awak bisa makan mangkuah, malu itu, malu pitih orang tu. Kalau tandur ni, awak yang tu. Dia kalau makan mangkuah, tu, mangkuah rusak. Iya. Bagi kau dia bodoh, mahal. Bodoh, nah, sama lain. Eh, Maik. Alah limo tu tukang ruko sa. Ndak, Maik, mintak je lah kurang ka Tuhan, Tuhan tu pamurah di ang mah. Mintak kurang ka Tuhan baliak. Mintak je duo kali satahun. Ado katuju di awak. Nan kayo jijek. Yo, dam je. Ah, kato Nabi, tidak. Hai Kak Musa, sarantak dengan ka pulang sabuik taburi maliang kok kareh kecek urang jiko bamangai. Hai Kak Musa, dari 50 tingga limo lai Kak, sagan namo mintak kurang lai Kak. Kalau ndak talok di urang Kampuang Paneh tu limo kali Kak Musa, banti jadi umaik den. Ndak umaik den tu doh. Ndak umaik den tu. Pikia-pikia lah beko tibo rumah. Kok ndak sumbayang awak kecek Nabi, jan kecek Muhammad Ali. Muhammad Ali tu bisa ngantar. Aduh, ruko jalan tu. Ho, ho, ho. Pandai ho, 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 kan disabuik. Awak kini dek ho, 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 kalau kecek-kecek ungku, ho, kecek urang tu. Ungku tu, ho, nah. Bilo ungku tu ka sarupo motor. Prabowo tu pernah ka sarupo, ungku tu ungku tu. Prabowo, di luar dia, Prabowo tu jadi presiden. Kok dia manang kayak itu? Kok ndak manang ya, ah, tu tagak aja calonnyo, calonnyo lepak. Ya, kalau ndak manang, besok kan, besok tu 70, mulai lah tujuh. Awal leh. Eh. Ayo, sasamo kito doa dulu, ya. Oke, doa lah, dia jauh sekali doa. Maju Partai Gerindra tu. Aduh. Oke. Jadi bagaimana lagi ya Muhammad? Iyo, mun dah kalau minta uang dari Pak Musa cukuik limo kali, limo kali sama sekali. Tu baliak ambo turun. Turun iya. Salamaik tingga ka Musa, salamaik jalan dia Muhammad. Nabi turun pado bumi, Nabi baca pado burak, burak turun ka udaro. Dilayangkan pandangan jauah, ditukiakan pandangan ampia. Pandai burak maninggi, burak marandah. Kiro Nabi lah tibo di kota Makkah. Isra Mi'raj lah tam. Limo kali parantian, 17 pamandangan. Itu adolah limo kali sahari samalam, 17 rakaat. Malongkah langik nan tujuah sampai ka Allah. Dunsanak laki-laki, dunsanak padusi, sado tuo mudo, kalau ingin sampai kapado Allah, longkah langik nan tujuah. Lah pandai awak malongkah langik nan tujuah? Kalau alun, tanyo ka guru, ma langik ko? Hayaik alimu, kudaraik iradaik, samiak basir. Alah. Baa malongkah dek iduik ayam karajiak, kano iduik ayam sabita, iduik ayam sabita kano hayat la ilaha. Illallah. Awak iduik apo Allah? Woi, awak iduik apo Allah? Allah. Kalau ka langik lah batamu sampai ka tujuan, indak iduik, indak bakudaraik, indak baradaik, indak basamiak, indak babasir, indak bakalam. Aku tidak ada. Baru tingga la ilaha illallah. Ulang baliak, la ilaha illallah. Panjang stasiun di Piaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sadang bakini kito hantikan lah, pasti sajo banyak-banyak bana kaji sadang tarangkalai. Kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang pu. Lah. Lantuang ka naiak dunsanak nan di lua jo dalam, tasingguang ka turun dalam mambaco kaji. Ambo sabananyo sanak kamanakan urang di siko, minta maaf lahir dan batin. Sabalun maminta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo tu, ali bagian maaf ambo sadonyo. Baik.